TAV Hywel Dda wedi ei leoli ynghylch meithrin Hywel Dda sydd ar safle'r ysgol gynradd, ac mae perthynas wych rhyngddyn nhw i gyd. Mae'n fantais fod arweinydd y cylch TAV yn arweinydd ar y cylch meithrin hefyd, gan sicrhau dilyniant i addysg Gymraeg yn yr ysgol gynradd leol. Eleni, fe ddathodd y cylch TAV ei ben blwydd yn 25 oed a bydd dipyn o ddathlu yng Nghwmni Dewin, Salimali a theuluoedd yr ardal. Mae'r cylch TAV yn gweithio'n agos gyda'r ymwelydd iechyd, yfenter iaith, busnesau a'r gymuned leol gan greu cylch llewyrchus a phoblogaidd iawn. Mae'r cylch TAV yn hyrwyddo llawer ar y gweithgareddau amrywiol drwy ddefnyddio papurau newydd lleol a chyfrif Facebook y cylch i ddangos y gwahanol weithgareddau sydd ar gael i deuluoedd yr ardal. Mae Dewin a Doti yn cael ei defnyddio yn y cylch TAV gan wneud y trawsnewid i'r cylch meithrin yn un rhwydd a naturiol iawn. Mae pawb yn cael profiadau arbennig gwrthod i'r cylch TAV ac mae Gwen Jane yr arweinydd yn sicrhau fod croeso cynnes i bawb ynghylch TAV Hywel Dda. Llongyfarchiadau i gylch TAV Hywel Dda.